de kilométrage de là où vous avez commencé avec la couche de base solide jusque là où vous êtes limité, c'est PK combien? C'est le PK30, on se limite au PK30. Mais vous n'êtes plus encore arrivé là-bas. Il nous reste peu de kilométrage pour y arriver. D'accord. Après avoir terminé la couche de base, on commence l'enrobé. Après l'enrobé, on continue. Twambila we udi luila mu njila wa Kalamba Mbuji udi mupeta njila udi mueta kayi. Vraiment twasakidila wa bungi be bikale bikontinue nunku ne bikale bimpa bolu bwani njila udi normal njila udi mwimpa badi benda baya bakontinue mu njila kamwena mwa lutatu to njila udi normal udi bien. Wewe udi umbukila penyi? Meme ndi ngumbukila Kabungu ku frontière. Udi mwenzi matuku bu muni mu njila? Bon, kaji ni une semaine bua kufika tina apo. Nanku malu adi atangila mafutu a njila, njila ki ngwende to, ne bantu ba kambunji mbaajire bua ne njila kena upita mua moto, bualu bua ki mbafeta mafutu abu to. Padi kambulu ulua, adi, an, Moise kambulu ulua kuneku, kena ulondola bena kambunji bua ne mbapete mafutu anyi, ki mbapete to. Ki ambriyema idi umvua ne kua kambunji kudi mutoyi, kua kambunji kudi mutoyi, mema kangu Esau kidi wakulawu. Bonjour chers tous, mesdames et messieurs, chers téléspectateurs de l'espace Grand Kassai TV. Bienvenue dans cette nouvelle émission où nous allons vous parler l'affaire de la route Kananga-Kalamba-Mbuji. Je crois que vous êtes nombreux qui nous posaient des questions, qui nous demandaient comment est l'état actuel de la route Kananga-Kalamba-Mbuji. Aujourd'hui, nous avons pensé de venir vous montrer l'état actuel de la route Kananga-Kalamba-Mbuji. Comme vous êtes en train de le voir, mesdames et messieurs, derrière moi, vous avez vu, il y a des pancartes. Bon, c'est panneau publicitaire de cette route. Là où nous sommes, nous sommes dans la commune rurale de Matamba. Ici, c'est la bifurcation de la route Tshikapa, Kananga, Kalamba-Mbuji. C'est là où nous sommes, mesdames et messieurs. Nous allons parler avec les ingénieurs. Nous allons parler avec les chefs de mission de contrôle et aussi la population doit donner également le point de vue de nous dire comment est l'état actuel de la route Kananga Kalamba Mbuji. Mesdames et messieurs, vous n'êtes pas perdu l'adresse si vous venez de tomber sur ce reportage. N'oubliez pas de liker, juste vous likez, c'est fini. Vous prenez une seconde de liker et vous vous abonnez si ce n'est pas encore fait. Laissez-nous des commentaires. Là, vous avez vu ici, c'est le début de la route Kalamba Mbuji et nous allons arriver jusqu'au niveau des sites de cette entreprise qui travaille pour cette route, de nous dire et aussi parler avec les chefs de mission parce que souvent, ce sont les chefs de mission de contrôle qui ont un peu plus des informations concernant des routes. Voilà, nous allons parler avec eux et vont nous dire ils ont déjà travaillé à combien de pourcents, il reste combien de pourcentages. Je passe des choses à dire à propos de la route. J'aimerais que vous puissiez voir de vous-même sur terrain comment les travaux s'exécutent et ça marche comment avec cette entreprise. Mesdames et messieurs, si vous venez de tomber sur cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner. La première des choses, si ce n'est pas encore fait, activez la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos informations et aussi liker. Vous prenez une seconde de liker pour recommander la vidéo à de nouvelles personnes et partager cette nouvelle vidéo dans vos différents groupes, dans vos groupes Facebook et partout ailleurs pour toucher tout le monde et aussi laissez-nous vos avis, surtout vos commentaires, même si nous ne parvenons pas à répondre à tous les commentaires, mais nous allons toujours les lire et ça nous aidera à améliorer à la prochaine. Vous informer, c'est notre devoir. Nous sommes là pour vous apporter la vérité dans toute sa manière. Et aussi, n'hésitez pas de nous soutenir si ça vous dérange pas avec tout ce que vous avez. Prenez du café, suivez la vidéo jusqu'à la fin. Parce que c'est à la fin où il y a la vérité qui doit s'éclater à propos de cette route. Suivez jusqu'à la fin. Nous, ne vous fatiguez pas de rester en route comme ça. Suivez la vidéo jusqu'à la fin et vous serez choqués. Les travaux de réhabilitation de la route Kananga-Kalamba-Mbuji se poursuivent dans la province du Kasaï central. Une équipe de l'espace Grand Kassai TV s'est rendue sur le terrain pour évaluer l'état d'avancement des travaux. Depuis Matamba, commune rurale de Kananga, jusqu'au village Kempe. Un contrôle citoyen pour apporter à la population des informations fiables et objectives sur l'évolution de cette route stratégique, véritable route de l'espoir pour tous les grands Kasaï. La route Kananga-Kalambambuji relie la capitale provinciale du Kasaï central à la frontière angolaise. Elle est vitale pour les échanges commerciaux, le transport des produits agricoles et la circulation des biens et des personnes. Longtemps laissée à l'abandon, elle fait aujourd'hui l'objet d'une vaste opération de réhabilitation sous la supervision des autorités provinciales et des partenaires techniques. Nous démarrons notre contrôle à partir de Matamba, au point kilométrique 0 PK, à la bifurcation de la route Kananga-Tshikapa et celle de Kalambambuji. Sur ces premiers tronçons, de PK0 à PK1 plus 50, la route a bénéficié d'une couche de terre battue, facilitant ainsi le passage des véhicules légers et des motos. Entre PK1 plus 50 et PK16 jusqu'au village Kempe, la route affiche un état plus avancé. Une couche de base solide a été posée. Preuve d'un travail technique important mené par l'entreprise du programme sino-congolais sur ce tronçon. En revanche, du PK16 au PK30, avant l'entrée du village Kambundi, les travaux se poursuivent pour le moment. La chaussée reste en couche de terre battue. En attendant la pose de la couche de roulement définitive que l'entreprise prévoit d'exécuter après le séchage complet du sol stabilisé. Muyanda, bonjour. Bonjour. Twambila we udi luila mu njila wa Kalamba Mbuji, udi mupeta njila udi mueta kayi. Vraiment twasakidila wa bungi, bebikale bikontinue nunku nebikale bimpa, bolu bwani njila udi normal, njila udi mwimpa, badi benda baya bakontinue mu njila kamwena mwa mulutatu to, njila udi normal udi bien. We udi umbukila peyi? Meme ndi ngumbukila Kabungu ku frontiere. Udi mwenze matuku bumunyi mu njila? Bon, kaji ni une semaine bwa kufika tinapo. Padi mubuela mu njila udi baye balongololeo, mbabanga nenda kati niveau kayi? Bon, njila mbabangila a partir pati tupatuka bakwa lukunyi, baka deja bamana kupita mwaba afu mbwa buloba, kadi bwa bidi bitangila malu a matunal bachidi kote wetu wa kunwa mbulambula. Ah, ok. Bon, mbela nsoko eske jumuna miabi kajiba bela nsoko anchi jiba bikile bwane couche de base solide. Ok, tudi bomona kabidi bakaba mana kuyebela kabidi kushi wansoka deja. Babangila penyi bakaji penyi. Bon, eli yonso wakumbuka padi pite chisingu wakuloba tangine kukoswe kumbale bela ndambo wansoka bimpe bikoli. Selon wewe upadi utangila ngenzelo wa mudimu wa entreprise udi ukwata mudimu njilemu, badi benze mudimu bimpe anyi badi benze mudimu bibi? Badi benze mudimu bimpe byadikimane, badi baya kabidi ni mudimu mwa rapide, kimbenze mudimu bibi to, badi ni decision ku mudimu. Pinje message kai au du lancer ku di population udi kuteleja mu jibo jitu jibikala jibo jikolo, udi lancer message kai bwa bonso badi bikala bakuteleja mu chikondo ichi. Bon, jifila twasakidila twaboni kudi betu badi bimanyine bobolo bwa njila, apres ngela kabidi fwachi chilombo twasakidila wabonyi bwani atebelela anu bwani njila wetu wakalamba mbujeu ajiki pikala wakujika nitwikale ndisanga ja bonyi monda mwa kananga ketwaka. Donc kwani mupete difficulté mu njila we bato? Kashidi mbe mecheni mupete difficulté mwa bana show moto. Nous sommes en train de parcourir la route Kananga Kalamba Mbuji. Là où nous sommes, nous sommes dans un village Kempe. Le voyage où la mission continue. Mesdames et messieurs, vous n'êtes pas perdu l'adresse. Sur place, nous allons parler avec la population et aussi avec Bayanda Batubenda, Munjila, Bamanya, Maluonso, Badi Batuleja, Mushindu, di Eta, Wanjila, Wa, Kananga, vers Kalamba Mbuji. Voilà. Vous informer, c'est notre devoir, mesdames et messieurs. Il est actuellement treize heures vers quatorze heures. Il fait tellement chaud. Nous allons demander à la population. Vous-même, vous avez vu comment est l'état actuel de la route Kananga Kalamba Mbuji lorsque nous avons parcouru de Matamba jusqu'à l'entrée de Kemp. Vous avez vu comment est l'état actuel. La route est maintenant dans la couche de base solide. Donc, l'entreprise travaille à l'amiable. Nous ne pouvions jamais à rentrer sans fois contacter le chef de mission de contrôle ainsi que les ingénieurs de l'entreprise pour nous préciser et nous donner encore beaucoup plus de détails à ce qui concerne l'affaire de la réhabilitation de la route Kananga Kalambambuji. Sans pas tarder, nous allons entrer maintenant dans la population. Nous allons demander également l'avis de la population parce que nous sommes en train de travailler avec la voix de nos citoyens. Merci beaucoup. Suivez-nous ici avec... Bonjour. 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 Papa, udi tshinani? Oui. Udi tshinani? Oh, kila china to. Voilà pour qu'il tukebeja mumalu. Leyo. Apa apa tudi mu village kai. Village wa Kemp. Village wa Kemp ni centre ville wa Kananga. Eyo. Kilomètre bumu. 46 km. 46 km. Vous êtes sûr? Udi wa kule mu préciser ni ou estimer? To unyungele mu préciser. 46 km. Oui, 46. Kilomètre, udi uvo kilomètre butini. C'est pas 46 km parce que combien? Patutumbuka de Kananga vers Kambundi. Oui. C'est quelque chose de. Mais Oui. ici c'est Kemp. Oui, Comment ça c'est devait bien. 46 Bon, quand tu es na bana betu nous tuvila mutu tuende tuya. Apa apa tudi mu village wa Kemp, tudi tuende tutangila eta wa njila wa Kananga Kalamba Mbuji. Nene bubena mu village wa Kemp tupeshai imwa e réalité pa dibitangila affaire wa njila wa Kananga Kalamba Mbuji. Juma kali ni information kampanda. To banjilo wetu jupita kana bimpo bwali tukapa kuifa prem nkabo jim. Bono soke ka ilimi banda ne kimi aje kufika mu village wetu wa Kemp to. Indio tukaba shal bingila pinje kabo jim. Après soke yo mefita to shal bingila kabo jim. Jilo wetu jo ndiye bimpo. Est-ce que juma kaluma jini ja entreprise juenza njileo? To shema kala mama to bolu shene ku ku mujoki pe ku malo abawo. Mais we bu population udi muikala musombela mu village wa Kemp mujinjila upitshile bua tshinka nunu intéressé kunjila bua kumanya bua ne e réalité ya njila idi tshinganyi. Kotene mo ku jo interesse kwa bito botu yetu balonti ya mukalasa. Mais étant donné que udi mulongi udi muikale citoyen wa mu ditunga edi nudi nu contribuer bienu ku développement wa province bua tshinyi nudi nu nube kudi intéressé ku bidi bifaire développer province. Siti banga to tuji interesse ku malo abena so to tuji balonti to nitulekele kalasa to tuji interesse ku malo anjila. Alors twambila we bumuena mu musoko emu bua muabutu dieu ni couche udi wa banenda couche de terre bâtie bainenda bashikile nende ni pe udi muakale ni précision. Baye kusheto bashikile kwa chisenga. Kwa chisenga mpe. Kwa chisenga kote ku kwa kambunji tupita kambunji kumpala. Avala upita kambunji uyi mu avancer. We mu avancer we. D'accord, mimi ni tembo abo bonso badibikala bakuteleja mu chikondo eti je crois monde mujima udi ukuteleja message kai au udi ulanse kuja bonso badi bakuteleja mu chikondo eti babidibitangila njila. To batuteleje bwa bolu ba tukatumangala bela meji nitu muna njila to patuka to ba muna njila se malume pa ya shintuluka. Preuve ye tukabingile bwane kabujimbu kikala ko direct balu soki ka pa manda pa ki development wetu mwe poti bela meji bwane Felix John net biem. Ah ok. Donc mimi nte mo Felix mo lukano ni mwasi maboka bijito. Ah kate mama sabu to kaka ba shi ta to kate mo kate ncha bijito bolu tuka tuja to munjiri tu mukala bela bete bela meji nitu feta to. Papa ujua mbo munyi. Bokube mwasi mabwana ye mwele kabujimbu. Donc kano imba jikani confiance to. Oui. Confiance na kuto il fallait tumwene kabujimbu echimbuloba. Katwe banju kumene kabujimbu. Pinje we utwambila file we bamwenene pa bijibitangila njila. Tutu fila mwenene wani njiluji wenjibu bimpu. Kaji bele kabujimbu kibwani tukonfirme bwani ba Felix otwezela njila mujitungu ja Kongo mukurupema wa bene kashiya. To ni kwa ya kushikila. Ça va? Bana betu tutenda tu suivre toujours population afile wenda mweneno apapa tuji ni papa udi mu village wa Kempe selon moi butu bumbuka distance tute beja papa bienda atupesha wenda mweneno pa bijibitangila affaire wanjila ujumbuka Kananga imutala Kalamba Mbuji parce que njile unjile ujumikala mu faire attendre presque majorité on soit tout twende tu suivre anu kubinjile bwa njila ajika bamunu mushindu wa kulwa kuinvestir monde mwa ville wa Kananga. Papa bonjour. Bonjour. Twambila apa tudi mu village wa Kemp tutujinga bwane ufile we bamwenenu pabidibitangila njila wa Kananga Kalamba Mbuji. Ok, moi aussi je me nomme François Kadjuma Shimotapaï. Okay. Je suis professeur à l'Institut Bamouane. Voilà. Maintenant de ce qui concerne Malo Angila. Oui. Tudi basanka nechije président muji nkwenzi. Kadi Njila kubangisha ne mouvement muimpe, tokumona ne ya une progression, mais à un moment donné tudi bamona mpindieu alika wenze mweni mukweka. Mpindieu président kikadi utwala matwala adi bana betu mutwadi kwaka bakwa bafilme bamonte bintu kampani bintu kansamba mutwadi kwaka waaccepte njila wakala mambuje udi wenda udi wenza nungwenda to kwikala kusuivi mwimpe bokumona ni njila udi wenda nke nuwenda anji kulekela bantu betu badepite, parce que meme njingi tamko ba député betu, badepite bajini malo bauje kudi nani gouverneur wa province wo twenze mission twenze byonse binze kadi badi mulimu kawenze kawende to population munanga président bikola kadi président twenze byetu malu aba akumbana kuti soma kubetu je kubetu bimba tuno kubetu bimba twanyishe président wetu. Voilà. Badi musuivi wa malu anjila confirmation wa population padi wakula umanye mbimba na njili udi wendanye keni wendanye achidi mukufuta kuti président chinganyi kichidi bambange beja ndiba ampilo wanyavi webe bufile be avi wanetamuka afene andavi bwa rapport ayifika mu niveau national nyake sa. D'accord, papa, nakusanka bikolo bawe bamwe nenu twambila mpindieu nenu ba bu population ndi musombela mu village wa Kemp. Nokumuni bwane midimu kumpala vienda bikoli bitwajila mpindieu midimu mimipweka kwa chingani kanuni ba bebeji bwa kumai bwa chingani midimu mimipweka parce que population bienda udi ni diye kwamba udi biende ni wenda mwenenu udi biende ni wenda pouvoir papa dibitangila njile parce que muntu yonso udi contribuer mu développement wa province ni wa ditunga dietu dia Kongo wa mungalata. Twambilayi bwa tsingani kanuni benzi benu suivi bwa kumanya. Bulele mwana etu kumalo anjila jibu ja kubwele bana betu mu auparavant parlo bana betu benu anjila bakwangate bana betu mu musoko jilo kwenda namu pinjewu muma wa pei kakui paiement mwimpa to muni bana betu bakabenze mujimu jilu kudio ngondo ujika kabe bapeta na petit rien ba matuku moko baito bumu leleo mbabanshi kufuta bantu minye leleo makuta jiba bantu bobo bukafuta kena yenze mu kena kumbana to inje population bungi vumu ja dele ba yenze mujimu anjila mubanshi kujeketire petit à petit bantu abunyi bumbuka munyanjini nende mwimpi kale mujimu anjila ujuwa bungi nende mwimpi parce que même byamvuga njira mujimu anjila ujanze babungi pata mujikisha na kujeretire bwana nkampeni mukalasi pinge bana beto josha labu kabena ne bafuchi bibimpe muntu wenza njila kaini tenina njia ya mujimu anjila kai kofulu kai na chibi bikumba to wenzibe na njila no chana mujimu enda mumunyi nenze mujimu anjila mujimu obungi mwikale obungi kadi mineo jufuto jukuto bali benzi mujimu kabe bende na bimba bana kabe bakaba jeretire bogwe bugwenza mujimu anjila anyakesa nzuri kingwe bimba matu wato. Ah, ok, twakusanka bikolo niwe ba mwenenu kadi gouverneur wetu wa ville wa province udi ne bua kulua mu site emu lelo eu mbua tsingani kanuni mua kuikala ni komite wenu nenu wa padiulwa ni kumuna ni monsieur le gouverneur bua kumupesha imwe doléance ino dibikala nupete. Eyo mwana tunyisane bibikolo bwa dikongo juju mungelaji mu période wa gouverneur kanda tufutisane kanda bikolo parce que kanda uvuli mana village par village imani mu village upete doléance wa population umene papo upete doléance wa population kadi gouverneur tu wetu tunene Moise Kamulungongo kene chibja we kwimene mu population to kene mwa kwimene na chimwe le population mutu jibima ne mwate bana ngongo munu nutu ele muto ujanu ule upete ni njia uyimu mission special ujikija upingana kene maine population yene na vika ye mumbiri bitana malo anjila ato kichi je ere kutu je netu mobeche tumukuvilanyi netu kutu kwa radio tukatuvilanyi bidi tukatu negotiate mungu ni ko nupete kuje wetu mweneno nupyanende numupesha ye mwima na tujitokule tutubenga gouverneur kan wetu achuluba nutubenga kumamle uju president wele jisiku chuluba tubeta neno to mwamle malu onsu umbu kati gouverneur nutubenga koko nendani. Papa, twambila. Ok, mema papa kango tuwiri Esau musombela mbulo bwa Kalamba mu kempe bo bwa mwenenu utuli bamwana tetu muno mwetu mbolu butana bwa njila bantu banu bateka kune kukimbenze muju mwa njila to bolu bwa mafutu etu president utumanya mafutu etu bunyi buju ujuma kutwambila kwa radio bwa gouverneur atwambila kajimba tushima ni 5500 ni 6000 bo 6000 awo uju wenze chinyi bokutufute mwini 6000 awo kungondo wene batufute to ngondo bantu bangondo manda mukulu baloko futa mu ngondo wajukumi ni wajukumi ni wumu esiga tuju mokuja katwene mokuja na kwa malu ajatangela mafutu anjila njile kingwende to ni bantu bakambunje mbajire bwani njile kenu pita mwa moto bolu bakimba feta mafutu abuto paji kambulu ulwa haji an Moise kambulu ulo kuneko kenu londolo bena kambunji bwani mbafete mafutu ki mbafete to ki ambrema iji umvwa ne kwa kambunji kuji mutoyi kwa kambunji kuji mutoyi mema kangu Esau kiji wakulawo. Nanku tudi tumva ni president wetu mwamba ne travailleur yonso mwenjila uji ni 10000 francs. Kadi tukadi tuenza mudimu ngondu mujima, tukadi tupitshila mu ngondu mukuabu, balua kutufuta makuta 50.000, 57.000. Muvu president muamba ani mudi gouverneur wetu muamba. Ke lukonko lutu tuela bena bureau bietu bia Kananga, bena njila bua ne batuambile ne bikale batufuta bu munyi, bualu bua tetu katuyi benza njila wetu to. Kadi tshiena mubenga to papa, tshiena mubenga to, nudi bamba bua ntonjila uvu wenda et puis ukawenda ne ma freinage et puis nudi bamba ne muimana mu mua Kambundi. Voilà, tuetu tudi bumbuka Kasi ku Kananga et tudi bamona quand même état d'avancement parce que katu bamba bua ne couche de base solide nika déjà mu partout kadi oto. Alors tuambila bua tshinganyi nenu nudi nuamba bua sto midimu ivu yenda milu kuimana mu sens kayi tutokeshela bimpe. Midimu milu kuimana mu sens wa makuta, bualu bua makuta kena yenda mu ba travailleur to. Badi benza njila mba travailleur bena munda mua musoko badi ba engage ku midimu, kadi paiement kena kuto. Kadi paiement kayi kuto, bantu badi bafua badi bakenga ne nzala, ke kayi mbanji kumanyika midimu ne paiement muikala mukese. D'accord papa, tuambila wewe vous travaillez munda mua entreprise emu ne njila eu, tuambila mpindie bwebuewa bidi bipitikana munyi? Mema ndi mwenze mudimu ne nshidi ngenze munda mua njila eu, ndi engage kudi sous-traitance munda mua ba chinois. Kadi lutatu ludi ku mu ntambilu wa mudimu utudi tuenza, mafutu kaena mimpe to. Tudi bantu badi ne bana balonga mu tulasa, bakutuambila ne nudi nuenu ba technicien nudi ne 10.000, kadi mutangu wa difutu katutshiena tudi 10.000 to, tukadi tudi 6.000. Ba TT tout travaux bakubambila ne badi ne 8.000, tangu wa difutu kabena kabidi bamona 8.000 to, bakaba bamona 6.000, 5.000. Nunku pa lutatu alu bivua bimpe bua ne nuenu badi ku mutu nutuakuile. Mudimu mukole wa njila udi ujinga bantu bikale ba bungi bua ne benze mudimu umune mua kuya kumpala. Kadi padi batukase ku mafutu, nitutungunuka anyi nitulekele? Point mukuabu, mu njila muabu uvua bimanyika avant kufika Kambundi PK 30. Mu PK 30 bavua batumvuije kudi ba chinois ba directeur bua ne nudi nubanga PK 0 ti nushikile mu PK 30. Pani nufika mu PK 30 nunu pinganuna bua kubanga kuenza compte yonso ya bidi bikengela bua kueleka budimbu. Tukabapinganuna bua kutuadija ma bordure ma de tunnel ne bikuabu bionso bua ne kabudimbu kabuele tini mu PK 30, pashishe kuni mua kulivrer ma PK makuabu kumpala. Kadi lutatu ndua ne tudi ne souffrance pa bibitangana difutu kadiena dimpe to. Surtout tuetu bena sous-traitance badi kabayi bafutu kudi batoka to, tudi bena dikenga. Batoka mbabafuta bobo mu date, kadi bua tuetu bena sous-traitance bafike badi ba engage kudi ba ingénieur ba bafike ba congolais, tudi tuetu tupitshisha ngondu ibidi tuli kupeta makuta, tupitshisha ngondu umue ne tshitupa tuli kupeta makuta makese bikole kayakumbana to. Jusqu'alors tudi anu mu bilumbu, tuetu bashipangana kabiena bimpe to. Mbulamatadi atuangatshile mapangadika bua mudimu tudi tuenza. Mudimu udi musinye contrat? Ndi musinye contrat wanyi. Ku contrat bato bafunda makuta, bato banufundila makuta? Kakwena dikuta difunda to. D'accord papa, twakusanka bikole niwe ba mwenenu, vraiment tutuambila mbulamatadi vérité yonso nudi batupesha. Alors tutetu bebeja, est ce que dimuakala kuni imwe précision pakubangishila mwabu dinjile mubangishila ni couche de terre battue mwa Matamba ni mwabu utudieu, entreprise kamu travailler combien de kilomètres, peka combien? Kubangila mwa Matamba mudi njila wetu wa Kalamambuji mutuadijile PK 0 ni camp mwabu tudi bimanyineu, c'est PK 16. Alors apapa de Matamba ni Mukambundi, peka combien? Kambundi udi kumpala, tudi mwakapambala PK 30 ki mwabu tudi bimanyina bokupinganuna. Ça va, twakusanka bikole bua weba mwenenu. Twetu tudi balwa tudi tutravaille ni diyi dia bena mu ditunga, tumvua doléance ya bena mu ditunga, tumvua doléance ya ba ingénieur, tumvua doléance ya ba chef de mission de contrôle et puis tuangata donné yonso bua kumona mushindu wa kupeta résultat pa bidi bitangila avancement wa dilongolola dia njila wa Kananga Kalamba Mbuji. Ça va, merci beaucoup. Nous sommes ici, Espace Grand Cassé, c'est votre chaîne qui vous rapproche de l'essentiel. Mesdames et messieurs, vous avez compris les doléances de la population de ce village Kempe. Mais vous avez compris des fois, nous attendons parler des travaux, mais il n'y a aucune réalité qui se réalise. C'est à cela, nous-mêmes, nous avons pensé de venir sur terrain et voir si réellement c'est ce que nous apprenons ou pas. Mais une fois arrivés sur le terrain, nous avons trouvé autre chose. Suite à cela, nous demandons à notre gouverneur, son Excellence, Monsieur le gouverneur Moïse Kamboulou. Aujourd'hui, je crois, vous allez venir encore ici pour venir voir ou vérifier l'état d'avancement de cette route. Nous vous demanderons, même les ouvriers veulent parler avec vous. Nous vous prions humblement, Son Excellence, Monsieur le gouverneur, prière au moins de parler même avec les ouvriers, de demander aux ouvriers, que les ouvriers également puissent parler, puissent vous montrer au moins certaines choses. Ici, nous sommes dans le village Kemp, PK 16. Donc de Matamba jusqu'ici, c'est 16 km. Voilà, mesdames et messieurs, nous allons rentrer là-bas, nous allons causer avec les chefs de mission de contrôle et nous allons vous montrer tout ce qu'il faut. Merci beaucoup. Merci. C'est bon. Espace Grand Cassé TV, votre chaîne qui vous rapproche de l'essentiel. Mesdames et messieurs, nous sommes toujours à la recherche de la vérité à propos des travaux de habitation de la route Kananga-Kalambambuji. Ici, nous sommes déjà au site de l'entreprise sino-congolais où nous allons demander aux ingénieurs, aux chefs des missions et aussi à d'autres personnes ici. Nous allons chercher la vérité si réellement le chef de village Kambundi a refusé que la route puisse passer dans son village vu des conflits qui se sont passés à propos de l'argent que les agents n'ont pas pu payer les travailleurs de ce village. Ce qui se passe, nous, nous sommes sous-informés. Nous sommes sous-informés, on ne s'attend pas à un problème ou entre la société, soit entre les groupements, on ne sait pas. Ah oui, je me limite par là. Malgré, je vois qu'il y a une délégation qui passe de temps en temps, on ne sait pas dans quel but, dans quel souci, parce que nous n'avons pas un problème ici. Ah, ok. Donc les agents qui sont là-bas, qui travaillent, n'ont rien signalé. Il n'y a pas de difficulté parce que de temps en temps, nous nous limitons au PK 30. Au PK 30 tout le temps. PK 30, là, vous passez Kambundi. Bon, je crois avant Kambundi. Il y avait une fois, on était même de passage là-bas. On passe de temps en temps là-bas, il n'y a pas de problème parce que on est à l'amiable avec la population. Voilà. Alors la dernière question, comme j'avais parlé, je demandais des kilométrages de là où vous avez commencé avec la couche de base solide jusque là où vous êtes limité, c'est PK combien? C'est le PK 30, on se limite au PK 30. Mais vous n'êtes plus encore arrivé là-bas. Il nous reste peu de kilométrage pour y arriver. D'accord. Après avoir terminé la couche de base, on commence la robée. Après la robée, on continue. D'accord. Et si vous terminez la couche de base, je crois, vous arrivez seulement au niveau des PK 30, c'est l'imprégnation où vous allez patienter encore, vu que nous avons appris. Il y a déjà des bitumes qui sont déjà arrivés. Je ne sais pas si c'est une réalité. Non, c'est certain. Voilà. C'est certain, il y a Alors, même des preuves. D'accord. Alors, lorsque vous terminez le PK 30, vous allez patienter le PK 30, avancer encore, soit vous allez directement poser quoi, des bitumes? On doit continuer à poser des bitumes parce que la société est très grande et est subdivisée. Il y a des succursales comme des sous-traitances. Pendant que nous, nous sommes en train de continuer avec le bitume, le caniveau continue et l'assainissement en général. Ah oui, en tout cas, c'est une si grande chose. Autre chose dont je voulais demander, quel message clair pourriez-vous lancer à la population des centres Kassai qui attendent impatiemment l'avancement de cette route qui est une route stratégique, qui est une route qui, donc je peux dire quoi là, une route qui débloque tout sauf rien. Monsieur le journaliste, merci beaucoup. Oui. Moi, ce que je peux donner comme message, soit lancer comme message au peuple kassaïen, c'est en général de prendre seulement patience. Parce que le travail de la construction de la route Kalamba-Mbuji est en train de se faire comme il faudrait. Mais il y a des étapes, il y a des circonstances. L'essentiel est que les agents, la population soient tranquilles. Le travail est en bonne et due forme. Il n'y a pas quelque chose qui peut empêcher que le travail ne puisse pas marcher. C'est dans ce sens-là qu'ils prennent seulement courage et avec le souci que fin de fin, il aura une route bien améliorée dans tous les En tout cas, merci beaucoup. Moi, c'est M. John, malgré je ne connais pas votre nom. Voilà, moi c'est le bon. On m'a toujours appelé comme ça, le bon, mais le nom c'est Kabenabang. Vous êtes les bons dans tout. Mais vous occupez quel poste ici? Non, je vous ai parlé bien avant, monsieur journaliste. Moi, je suis chargé de la sécurité et l'environnement pour les Congolais. Ah, ok. Ah, oui. Merci beaucoup. Nous vous remercions. C'est moi qui vous remercie, les journalistes. Vous informer, c'est notre devoir. Nous sommes là toujours pour vous informer. Vous avez tant appris des choses, alors nous avons pensé de venir palper de près, venir vérifier les informations. Suite à cela, nous sommes ici, au site de Sino Hydro Bureau 14. Nous sommes arrivés. Alors, gardez silence. La route, ce n'est pas une avenue. Une route a trop de stratégies, demande qui est de patience pour étudier dans tous les côtés. Parce que c'est une route qui doit prendre ou supporter des poids lourds, des charges. La population garde silence. La route avance toujours comme vous êtes en train de le voir. Parce que c'était un rêve. Maintenant, ça y est là en train de se réaliser. Vous informer, c'est notre devoir. Nous sommes arrivés. Si vous venez de nous suivre, n'hésitez pas de nous dire en commentaire de là où vous nous suivez et de nous donner également quelques doléances, quelques informations de là où vous êtes. Merci Mesdames beaucoup. et messieurs, chers téléspectateurs de l'espace Grand Cassier TV. Alors, chose promise, chose faite. Ici, nous sommes dans le village Tinyama où nous sommes venus revoir ou soit vérifier les informations de la route qui quitte Kananga vers Kalambambuji. Mesdames et messieurs, nous sommes toujours là dans la vérification des travaux. Voilà. Ici, ce que vous êtes en train de voir, l'entreprise a déjà entamé une phase de la couche de base solide. Cette phase n'est pas une phase de 5 à 10 km, mais c'est une phase qui est déjà à 16 km. Et l'objectif est d'atteindre d'abord 30 km. Et une fois atteindre 30 km, ils vont commencer ou ils vont débuter avec la couche de l'imprégnation et commencer à poser des bitumes. En attendant, en train de poser des bitumes, une autre équipe doit continuer là-bas avec les travaux de réhabilitation de la route Kananga Kalambambuji. Voilà, c'était ça le plus grand souci, c'est que nous avions pensé de venir palper de nous-mêmes, vu tout ce que la population avait parlé. Bon, ça peut être réel ou pas. Notre plus grand souci était de nous rencontrer avec le chef de mission de contrôle. Et malheureusement, nous sommes arrivés là-bas. Au site de cette entreprise, nous n'avons rien trouvé. Il n'y avait aucun agent qui pouvait nous donner des détails à propos. Mais nous avons trouvé les agents de l'environnement qui ont également essayé de nous éclaircir à certaines choses. Alors, mesdames et messieurs, autre chose que nous avions appris est que une fois arrivés dans le village de Kambundi avec cette route, il y a eu des conflits, il y a eu des complications là-bas avec le chef de Kambundi. Le problème, c'était que non, la route ne devrait pas passer là-bas. Et jusque-là, nous ne savons pas la cause. À notre grande surprise, son Excellence, Monsieur le gouverneur de la ville, Monsieur Moïse Kamboulou Konko, avec sa délégation, est parti là-bas pour aller résoudre les problèmes. Et parce que nous, nous ne savons le pourquoi. Peut-être c'est problème d'argent, peut-être c'est quel problème, nous ne savons pas. Alors, vous aurez toujours la suite, mesdames et messieurs, si vous venez de tomber sur cette vidéo, n'hésitez pas de nous écrire, n'hésitez pas de liker, juste vous likez simplement, c'est une seconde, vous prenez deuxième seconde pour nous écrire. Et aussi, n'oubliez pas de vous abonner si ce n'est pas encore fait. Abonnez-vous massivement, activez la cloche de notification pour des nouvelles vidéos. Vous informer, c'est notre devoir. Il fait tellement chaud, on a souffert. Là, nous rentrons déjà. Vous avez vu de vous-même l'état actuel de la route Kananga Kalambambuji. Ici, c'est la couche de base solide. Et après PK30, là, c'est la couche de terre bâtie. On avance comme ça. Nous remercions son Excellence, Monsieur le Président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo Moamaï, accompagné de son Excellence, Monsieur le Gouverneur, parce que pour la province, c'est Monsieur le Gouverneur qui représente son Excellence, Monsieur le Président. Voilà, nous vous disons merci. Suivez-nous. Merci beaucoup. Globalement, Le constat de l'espace Grand Gassi TV est tantôt positif, tantôt négatif. Les travaux avancent avec un bon niveau d'exécution sur certains tronçons, même si des efforts restent à fournir pour atteindre la couche de roulement finale. Cette route, considérée comme un axe vital pour l'économie régionale, redonne déjà vie au village et relie à nouveau les communautés du Grand Kasaï. Si vous êtes arrivés jusqu'ici, mesdames et messieurs, nous tenons à vous remercier et aussi continuer jusqu'à la fin pour voir comment est l'état d'avancement de cette route. Vous avez appris des choses disant que non, la route est déjà terminée. La route, on a déjà posé la couche de roulement du début jusqu'à la fin. On a déjà travaillé la moitié. Une route de 250 km, dont 230 km commencent de Matamba jusqu'à Kalambambuji, mesdames et messieurs, mais de Matamba de 230 km, de PK0 jusqu'au PK230, nous sommes actuellement à 16 km où la route a bénéficié d'une couche de base solide. Mesdames et messieurs, vous avez vu de vous-même. Et pourtant, ce que nous avions appris, c'est beaucoup de choses là. C'est quoi le problème? La route, on a déjà travaillé donc la moitié de la route, mais ce n'est pas quelque chose de réel. Suite à cela, nous avions pensé d'aller sur place et de palper de nous-mêmes afin de vous apporter des informations fiables à propos de cette route stratégique, une route de confiance, une route, je peux dire quoi, une route dont la population attend vigilant et aussi de voir comment l'avancement de ces travaux. Voilà, c'était ça notre plus grand souci, était de venir voir comment est l'état d'avancement et de vous apporter des informations fiables tirées à la source, comme nous venons de le faire. Et si vous êtes arrivé jusqu'ici, continuez toujours à visualiser la vidéo du début jusqu'à la fin pour voir de vous-même au lieu de vous parler. Et aussi, nous vous demandons, mesdames et messieurs, vous nous avez demandé à rentrer sur la ville de Kananga et nous allons vous payer les moyens de transport. Suite à cela, nous sommes déjà sur terrain. C'est ça le plus grand problème, le plus grand souci que nous avons dans nos différents travaux. Nous avons un problème de moyens de transport, mesdames et messieurs. Nous avons la volonté de travailler pour la population, mais nous manquons les moyens de transport. Suite à cela, nous tenons à lancer ce petit message à tous nos abonnés et aussi, pas seulement nos abonnés, à toutes les autorités compétentes de penser à nous payer le moyen de transport qui nous facilitera des tâches de se déplacer dans les différents endroits pour vous apporter des nouvelles dont vous n'êtes plus au courant. Merci beaucoup. Arrive à 15 heures. 3 minutes, 4 minutes, comme l'autre l'a dit. Leje. Je dois interviewer une personne. Même un Mouyanda, soit une maman. Donc il ne communique pas comme il Il ne communique pas comme il faut. Et il bouffe de l'argent pour ça. C'est pas possible. Fallait quand même faire un guide. Voilà, abo badi bashingwa bela plus d'information. Directeur de la banque de la partie. Ni shooting. Ndi mlongo wa photo mimpe. que votre papa là avait besoin de. Moi, je ne vais pas quitter cette vie partout. Et aussi, quand je dis qu'on vienne très tôt le matin là, je ne serai pas venu. Oui, on doit respecter la fille. Si on est mudimu. Ouais, udi utravaille mujinda malu. Je viens comme ça, dit tu es venu avec la fille. Ça arrive, ça arrive comme ça. Donc il a insisté pour que la fille. Bem no controle, time controle. Bonjour. Bonjour. Je pas travailler. Je peux toujours me demander, les manicas nous voient. C'est le travail. Oui. Identification. Uchina. Ah oui. Ujana unani? Ujana unani? Nanka wakamili wokwini kwakuli kwakunyu mufitu uli muno pakubendela pato waye. C'est ça. Umone cyose ulekela ulekela bajika kumwenya bakusokulisha. Kwa kupitia ndambo ndambo eh? Ah, okay. Mami tukamea kante katika matano kwa kwa nukula mwisho. Kumpa libili baba bili kwa kutumika bili. Si vous voulez. Ah. Allons-y alors. Yeah. Lusanga lolonso ne bantu bonso ala mukonilano deja ndambo ndambo. Oui. Là, je vous parle de bien, hein. Ah. Bon, va bien, va bien, Ouais. Ah. Ah, ouais. Wena utini mukambo? Ah, vai no mutono mukambo.